Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 14 tarík Novembor 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkan raijjo Rohingya sára cánti noóibo hoi elan Rohingya. Zanoré basaibólla Bangladecór ékule Rohingya farádde ítarar gereftar Bangladecór hókumotor. Arkanor Búdirong cóoror Rohingyar perecani, Mog bagir becá-becí zulum. Arkanor Mondu cóoror Nákaka 5-ot militari kaunsilor hámla, decíttar górbari lustan. Hóboror tofsil. Arkan raijjot asé dé Mog bagi ókkolor torofóttun 1027 loiyóre 2023 Novembor lótiyóre zobordos larái ókkol gorí aiyér dé, ehóno thaimot ek bosór furaiyé dé, yiánoré Washington DC News or mazé lekíyore aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé cóor ókkolóre Mog bagir torofóttun din bodin kobza gorí loibolla buli kucíc gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana Mog bagiye zodi Arkan raijjoré kobza gorí fare dé óile Rohingya ókkolóre wafes lizaibó dé, yiánor acá Rohingyar torofóttun gorér hoiyóre rifuji kemot asé dé Rohingyar torofóttun elan goríyore aiccé. Mondu cóororé yó ehóno thaimor mazé kobza gorí loi fare dé óile Rohingyar wafesir mamlar babote Mog bagir torofóttun báfa sinta goríbo dé, yiánoré dahá zar hoiyóre Rohingyar elomdar ókkolor torofóttun elan goríyore aiyér. Arkan raijjor bútore Rohingya no táke dé óile Arkan raijjo nan din bodin ocánti tákibo hoiyóre yó Rohingyar torofóttun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana kessú thaimor bútore Mog bagir torofóttun Arkan raijjoré kobza goríyore Bangladecót foóñiccé dé Rohingya ókkolóre wafesir mamlar babote ham cúru gorí zaibo hoiyóre yó Mog bagir hotá hoiyá zimmadar kaindúgar torofóttunó elan goríyore aiccé. Arkan raijjor cóor ókkolóre din bodin kobza gorí loi fare dé óile dec duniyai loi miliyóre Rohingyar wafesir mamlar ham zoldittú zoldi cúru gorí zaibo hoiyóre yó Mog bagir zimmadar Thume Naingor torofóttunó Eraudi hóbor mazé yó yar age zanaiyóre aiccé. Dec duniyair torofóttun zodi Mog bagiré hókumot mani nolodde óile Arkan raijjot asé dé Rohingyar uore aró ocánti ókkol dit fare hoiyóre yó Rohingyar torofóttun becá-becí báfa sinta ókkoló goríyore aiyér. Arkan raijjor bútore asé dé háñtorwán cóoror bútore becá-becí cóor ókkolóre ehóno thaimot Mog bagi ókkolor torofóttun kobza gorí loi faijjé dé, yiánor fúañtiyana kessú thaimor bútore Mog bagiye hár thaimor mazé cóor ókkol loibolla kucíc gorí aiyér dé, yiánoré yó Mog bagir torofóttun elan goríyore aiccé. 2025-or bútore militari kaunsilor gáñthi ókkolóre Mog bagir torofóttun lussan goríyore Mog bagir andáre Arkan raijjoré liyaibó hoiyóre yó Mog bagir torofóttun elan goríyore aiccé. Mog bagi loi dó UN loi miliyóre Bangladecór hókumot loiyóre yó miliyóre Rohingyar wafesir mamlar ham cúru gorí zaibo hoiyóre Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana ehóno thaimor mazé Arkan raijjor bútore din bodin Mog bagi ókkolor torofóttun becá-becí larái ókkol gorí aiyér dé, yiánor dó aró ehóno thaimor mazé Mog bagi ókkolor torofóttun dec duniyai loiyóre mili Mog bagiré hókumot mani loi zadde óile hára ham goríbo hoiyóre yó kessú hóborottunó becá-becí lekíyore aiyér. Arkan raijjor bútore ek bosóror bútore becá-becí cóor ókkol kobza gorí faijjé dé, ér bútore Cán Peinor Palawa cóor, Búdirong, Yadidong, Punajan, Cóto, Mau, Mimba, Memu, Poto, Tentui, Yembe, endilla cóor ókkolóre Mog bagir torofóttun kobza gorí faijjé dé, yiánoré Mog bagir torofóttun elan gorí aiyér dé, yiánor fúañtiyana Cópu, Goa, Tongu, Meong, Eng, Saitui, Mondu cóor ókkolóre yó becá-becí tarár torofóttun kobza gorí loi faribólla buli kucíc gorí aiyér dé yíanoddú Mondu cóororé 90% foijjonto kobza gorí loi faijjé hoiyóre yó Mog bagir torofóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore asé dé hár koum hár dórmor manúic ókkolóre eddilla gorí solai zaibou hoi Mog bagir torofóttun din bodin elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé RFA riport. Arkan raijjot asé dé Rohingyar uore duní dhaáiyor torofóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanolla buli janoré basaibólla buli din bodin Rohingya ókkol Bangladecór ékule faraibólla kucíc gorí aiyér dé yíanor fúañtiyana Bandorbonor ékultun becá-becí Rohingya ókkol Bangladecór ékule gólodde thaimor mazé Bangladecór BGB torofóttun gereftari goijjé dé yíanoré Bangladecór The Business Star Newsor mazé lekíyoré aiccé. 80 zonor uore Rohingya ókkolóre Bangladecór hókumotor torofóttun dóri faijjé dé yíanoddú kissú thaimor bútore taráre wafes di zaibou dé yíanoré Bangladecór kissú zimmadar ókkolór torofóttun elan goríyoré aiyér. Arkan raijjor bútore asé dé Mog bagi oddú militari kounsíl loiyóre din bodin larái ókkol gorí aiyér dé íbar mazé Rohingyar uore din bodin musibot ókkol óiyoré aiyér dé yíanoddú hána fina ókkol hái nofaredde yíanoddú lorasora ókkol gorí nofaredde ítolla buli Rohingya ókkol din bodin janoré basaibólla Bangladecór ékule faraibólla kucíc gorí ailé yó Náikkansori Ali Hodom báiyoré aiyér dé Rohingya ókkolóre Bangladecór hókumotor torofóttun dóriyoré taráre kissú thaimor bútore wafes foóñsai dibar kucícot asé hoiyóre yó Bangladecór hókumotor torofóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Bangladec riport. Arkanor Búdirong cóorot asé dé 5 lombor mahaldat Rohingyar uore din bodin Mog bagir torofóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanoré Búdirong cóorottún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiyér. Arkan raijjo 5 lombor mahaldat táke dé Rofiul Kader, bafor nam Rofik, 23 bosór óiye dé. E Rofiul Kaderoré Mog bagir torofóttun Oktobor macór tesára háftar mazé dóri lizaiyóre ehónor thaimor mazé Novemboror 11 tarík biínnar thaimor mazé Mog bagir torofóttun mariyóre góror mazé mora gosái diyé dé yíanoré becá-becí perecanir sáte Egana Gucír torofóttun Arkan Rohingya Culture Newsor mazé riport diyóre aiccé. Mog bagi ókkolór torofóttun Búdirong cóoror Rohingyar fuain ókkolóre din bodin dóriyoré becá-becí maradóra gorí aiyér dé yíanoddú Rofiul Kader hóde yó uggúa uggúa ískuilla fua dé yíanoddú honó husír mazé bazá notáki baade dó Mog bagir torofóttun dóriyoré becá-becí maradóra gorónor zoriya mori giyói dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Rofiul Kaderor fúañti aró becá-becí fuain ókkol dóijje dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Mog bagi ókkolór torofóttun Arkanot asé dé Rohingyar hoicca fuain ókkolóre din bodin dóriyoré hátiyar dóraibólla kucíc gorí aiyér dé yíanoddú elómdar ódde óile mari féladde yíanoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Bondó Búdirongot asé dé Rohingyar elómdar ískuilla fuain ókkolóre din bodin Mog bagir torofóttun becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanoddú ar kissú maincóre miçá hotá hoiyóre Mog bagiye becá-becí zulúm ókkoló goríyoré aiyér dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkan raijjo Búdirong cóoror 5 lombor mahalda zeénoré Noiyafara hoó yíanor mazé becá-becí Rohingya ókkol táke dé yíanolla buli ehónor thaimor mazé Rohingya ókkolóttun becá-becí dhoor óiye dé yíanoré yó becá-becí perecanir sáte Arkan raijjottún elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News riport. Arkanor Mondu cóoror mazé asé dé Nakaka 5or uore din bodin militari kounsílor torofóttun hámla ókkol gorí aiyér dé yíanoré Mondu cóorottún elan goríyoré aiccé. Mog bagi ókkolór torofóttun Nakaka 5oré din bodin gíriyoré marai aiyér dé yíanor fúañtiyana militari kounsílor torofóttun jet faitar ókkol loiyóre din bodin hámla ókkol becá-becí gorí aiyér dé íbar mazé de decíttar górbari ókkol furi zargói de yíanoré yó Arkan raijjor bútottún elan goríyoré aiccé. Novemboror 12 tarikor azinar thaimor mazé dó bina thaimor mazé becá-becí dron ókkol, bum ókkol maronor zoriya Mog bagir kessú moot ói ailé yó decíttar górbari yó furi luksán ói aiccé de yíanoré yó Arkan raijjor bútottu Nirinzar mazé zanaiyóre aiccé de yíanor fúañtiyana boro hátiyar, cóñço hátiyar becá-becí maijjé de yíanor fúañtiyana decítta ókkolóttun táite loite solafera goitté becá-becí muckil ói aiccé de yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Nirinzara report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre dehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.